Biande. Emete nataka koro. Sokra ke iko. Tigai banong chitoma och kare mete yu. Sawa. Hai. Ne simi choke changa kuto. Anga kire simi. Nga ina ile ni. Emete era mpaka ngoni. Emete ne ninje na simi tanto mechu esa ma ko ngake. Simi yo ka kwanza tigo yo na rimi. Simi choka chache to go sinyukomat. Yani emete era mpaka ngoni. Yani anje tancha. Era mpaka na nyoni da era na aragira. Kago chanya. Jogo manera. Yani. Dete na itago mata na. Jogo gere. Tino. Urungo moina na huro ku atata. Omuntu bakora nchanda yona kini amagana biara. Emete ngori. Emete na rombuate. Na rombuate. Yoko chwe nimbuate yons. Yons. Pake bigito mpaka chindi titogo chiroka. Na kioji moto ya mwe ngokon. Yesto kwa na mugondo to amero. To ambero. Ona yeno sengori yine. Emete mbuate menge kutoka kwa na mata. Eronya kero. Nje buroka yo. Ona ayo kugamba kando. Alafu mote. Eta mangane buroka. Tayo takanya ko. Na ano manye. Bwana kese mokora igwana. Tutokora igwana iga. Monde muramote ngomogote. Ese niche na hilo to goreme. Mangane buroka. To igwana. Ona ndo wese kweta no maji kina okani. Diba anya abuti murasi nyane iga. Togenda iga. Mboro ki. Ayo lesu metene ya oji. Metene ya nege sininje zimete ngwa ka ri murakero uri kwanza ne mura machi. Bona yakini ama na ya nenko. Bona ayo nya kubwate. Ndo ndege kizinde dorore mete yu. Ndore bas. Abantu nabata liko nchanda. Mama cha Bokwenda inu mubuturi bwangu bwango yigorore. Yabuti bono. Emetenare. Metenare. Eye? Ega sumugete ngoto chikoro. Kese bigito na bie mwata ete bigito na bie. Ya be ya raro sino songa. Emete tata ne menge kuchimata muachiri. Mwara kuchimata emete. Ono to bi mete. Bichuchi to chikoro. Yo kuchimata ine mwara emete jabuti emete. Jabuti mete moraro da tigai. Emete na tora. Emete ni kuchiaria angora la more moraro la mete. Emete oji wa tuta. Emete angora la more inu bokta. Oyo? Oyo na ora mora iro wechiba. Sare. Oyo. Oyo ndo. Ona kwa ngine akole asingi. Asina kora. Ona te kuwa wajirang. Amo toyo. Ndo chena mora ine chibe. Digo to ra jango kwa chibe. Tora. No ro bwate bisabe. Ye nyabuti kase echine chinge chinde. Chibe sare wono wasa. On 300,000. 300,000. Bomi. No propoxi ana. Tato moto nyabuti teke moto mna nanyo rendine. No propoxi. Ganda ko. Nyabuti ga. Ganda ko boli. Nyabuti aile ngokuru moto. Moto yo. Moto karo konyogora. Ali siringi kwa ule. Ne siringi lakini mna nanyo rendiro kinire iga. Karo kwanyogora to sine siringi. Ono ndio ro 300,000. Saratika. Ile ngayo bwate. Ega tongere muange kongo korbo kaigana. Moto ni ndagero konyogora konyarenda. Omuntu kwa nobe to kire obuoyo ngonyo beta. Bore asafi ngora nanyo beta sana ima. Mai to moto no ro bubu. Nyabuti. Bore si kire tikango sukeri. Na 500,000 yangu omote. Na koru na ndo wanya kokina warusi. Moto na ko bori swali gaya. Karo wanya goro si siringi kwa ule. Ande tiga toro ina maya. Ndi wasimeke to moto kabonga na yo chakatonde. Bono okore ngani omote no muntu. Mai to mongwana. Mushina wa doni mete aba. Omote. Emete ne ya. Gangwangu. Nyabuti gangwangu. Una kioro ni mote 500,000. Na ba dei 300,000 kibesa chini mwangi na ba 500 mwangi. One si ekeire. Igangore ki. Igandike muntu mungara. Nyabuti airo moto. Moto mungara. Na to ko gambe mote nande. Tonde. Oyo korda te to. Tata nyabuti ntoiro moto. Igandike muntu mungara. Irayo moto. Tai ni boli buya buya tata. Mongwa no rio yonde. Takemia tatu to iro chigoro. Sasa na vera ante bi tiri. Tonda. Irayo moto yo nyabuti. Sasa na vera ante bi tiri. Oto tai chiba shingi ya stoke. Shingi ya stoke nda. Ngese ntende to gambe monde kana mubwate. Ile ngao bwate. Nyabuti kese iro moto. Oyo tu asinya ndire. Twende bane sende ke. Twende bara chinda gane mete eri onde eri go bega chitira bigito. Twende ai tole mete yo ai moto. Ata
akisimiro. Bwana ngai kwa ni bisete la tanga. Onye Nairobi nda karatika. Ikara mwakira. The person you have called is not reachable. Ale mteja mete twale kuchikora mata kwa. Momosikio. Omoisi olio minto. Obe. Oeli. Oeli. Oli. Eh. Obe. Nyingi bongo chikokora. Emete yani na chakora. Emete yago. Eh. Ndivyo ni abire yo manyene. Gose tikatona Antonio. Konda nyero. Ngochia. Aba ni wikoge. Nyabuti. Emete nero. Tulu chai nete. Bwana. Nyabuti. Emete. Bwana kuno yongo irore. Karatu kai. Oiga nemi namsini. Wani. Aya ngorore wasa. Bwana Nyabuti emete na kini abeiga. Ya karana toro mo ambiga acha go ta. Nere bwana aire. Akina ta to ka menje na tu. Bwana Ate to ya to ko. Ana singe jomo lo cha korona kyo ko enene. bwana bane chaga Nyabuti. Ya eke garakia. Ichi aba chinyinga pi 25. Menda nende sana Nyabuti ile. Tat Omo gambi menta. Omentrai. Sikita toru sisa ni ile igoro mai tisa ni na bro nete. Ona na ti yo kirenga. Ona ko tira de. Nyabuti ae. Ko tira de. Tena ki. Ya. Nyabuti ae. 20 kwanza 20. Nyabuti ae menta ae sana chago. Mai ta kule mete. Emete ile ngoko ira. Metele pamoja. Ira e bwana. Sawa. Lakini Nyabuti toko kitamano. Moja. Abu mai tu kwa tu itire. Bwana moja. Ai wana korai. Ele moja na ane mete kama ndole mete 10. Aya. Tani mete. Tiga ngo mente tano iro. Akaro square root ele. Nyabuti toya kama. Oire noyo. Tiga komaki. Tiga to koraria bantu rende bega sibano mete to. Esirigi. Osina go tori sai ndubana tama osirgia bantu. Vai bari chu. Bega asa. Aba simba di bare ga rinto ko barange rende ba. Na kwando ka mbela. Chaiga. Oba ka mbeba kali Tuwa to ko. gasi. Gocha. Nyoka gocha eh. Asinera. Yangu esnae. Mchoza to ile gasi nera. Yako meota rawa. Mete mete. Akanga squeeze ndo ya. Nyabuti ndagete. Mete yo kutore buya buya. Te gwere metende. Ara nere ne mo gumbete. Kumbete na roko bangesa. To taka komanya ese go. Nyabuti yo teta. No. Tari nje. Yo jina wataro no mukubwa. No. Injere bro. Nyabuti. Emete ko. Nyabuti. Emete ko butorua. Emia. Digo 1000. 1000 emia. Wana Square root. Amina ti square root. Obamente 1000. Obamente metemi. No. Chibesere ngomote to motomo. Omoto ya mwana mwana kwa kusomera kuruga mpaka bogeta. Siringi 77. Anya ndogole dino ne jo. Ayo kwa Anya motomo nyana ndogole tibase. Motomo nyana ndogole tibase jo manyi. Tiga ba Nyabuti ba. Yo sa kile mete yani. Wasimete. Omosionale kumwakire simi. Mota ito chakora nera lakini hata iko sasa. Nikibona mete ko gwe. Mo butora igoro rende. Bani egese bitugi kichwa ko. Metene yo mumro boli Bata. Metene yani. tunega totage. Tunega totage. Mutamo tatangara. Mutamo ko sibiji galka wasmata. Ya tata. Sasa yao zina suria ko butora biya biya. Metene ya. Metene yani. Na koraga kulima. Nyabuti tirango te. Metene yani. No, Diga. Dio kitinda keti. Sawa. Tuti kata kora ki. Nyabuti rende. Mata merende yangu. Butora biya igale. Ngoja kwate aba. Yo, metene ya mocha eh. Wewe jana ya kole mete yana.